Karte fayi misilimoolu la ɲaatonkoo ye, wo le moo 155, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la i ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, aniŋ siloolu duŋ faŋo maŋ taa, bayiri misilimoolu minnu be bankoo kaŋ jaŋ, wo siyaa baata ɲiŋ nangamoo ɲiŋ duŋ faŋo ti, ko i ye a dante ɲaamiŋ. I naata kontine ka a yitandi duŋ faŋ ko de, ɲiŋ alifaa kutoolu minnu ye a loŋ ko i ye i tomboŋ Supreme Islamic Council, i ko i ye wolu tomboŋ ne, a ye a tara duŋ faŋo, misilimoolu bundaa jamaalu, i niŋ wolu duŋ fanaŋ maŋ kacaa. I ko i naata duŋ fanaŋ, minnu ye a loŋ ko majilisoolu le be i bulu jaŋ, aniŋ daaralu, i ko i ye wolu duŋ fanaŋ daa bondi kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono. Majmuatu Rawdatul Majalis, i ko ate le mu kafu ti miŋ ye a loŋ ko de, a ka tara looriŋ ɲiŋ imaamoolu ye, aniŋ fanaŋ minnu ye a loŋ ko i ka karandiroo ke majilisoolu to aniŋ daaralu to. Wolu duŋ fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko, i ye Supreme Islamic Council, i ye itolu daa bondi ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono le de. Tuma la miŋ na duŋ faŋo i be i la ɲaatonkoolu tomboŋ kaŋ. Majmuatu Rawdatul Majalis, i ko niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo ɲiŋ mu kafu le ti miŋ ye a loŋ ko imaamoolu le ye a loo ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ jaŋ. Wo to i ko niŋ Supreme Islamic Council, niŋ i naata i la congressolu ke, i maŋ soŋ ka itolu daa dundi wo kuwo ɲiŋ kono. I ko wo to duŋ fanaŋ, itolu be miŋ yitandi la, wo le mu ko i la ɲiŋ tombondiroo ɲiŋ de, itolu maŋ a suutee anduŋ i te kanta la ka bondi Supreme Islamic Council bulu. Rawdatul Majalis, i ko i be ɲiŋ yitandi la imaamoolu duŋ fanaŋ bee la, minnu ye a loŋ ko i be Majmuatu Rawdatul Majalis le koto, i ko i maŋ te i la kumoolu taa la ka bondi ate ɲiŋ Supreme Islamic Council bulu. I ko niŋ i ye kuu wo kuu faale, walla niŋ i pareeta i niŋ ali ye kuu wo kuu ke, i ko i maŋ ɲaŋ na soŋ na a kuwo ɲiŋ na bayiri, biriŋ i be tombondiroo ke la nuŋ, Majmuatu Rawdatul Majalis, i ye itolu daa bondi a kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono le. Kumoo taata a naata, wo le mu ɲiŋ ti ko, Rawdatul Majalis, i ko i maŋ Supreme Islamic Council, i la ɲiŋ alifaa kutoolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le tomboŋ teŋ, i maŋ i suutee anduŋ fanaŋ i niŋ i te kuu ke la ɲoo la bayiri, i ye i daa bondi i la kuwolu kono le. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n na kibaari talaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu Fatou BS Badjie ti, Fatou BS Badjie aniŋ Fire and Rescue Service, wo le mu dimbaa faalaalu ti Gambia bankoo kaŋ, i la kumalaa miŋ mu Pateh Jiba ti, a niŋ a ye kacaa soto, tuma la miŋ na diyaamoo ka siyaa itolu duŋ fanaŋ na karoo la, a ye kuwo doolu ɲininkaa miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo diŋolu suula. Fatou BS Badjie, a ye ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ dadaa. Gambia Fire and Rescue Services, ɲiŋ mu bundaa ti miŋ be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i ka mammaŋ fannaa miŋ na wo le mu ka moolu tanka ate dimbaa masiiboo la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Tuma la miŋ na faŋ a keta suula kuwolu ti Gambia diŋolu ye, muŋ ne faŋo ye a saabu Gambia Fire and Rescue Services tumandoo bi jee, naasoo ka soto i la dookuwo ɲiŋ kono, sutu maa niŋ ka taa dimbaa faalaa dinkiraalu ɲiŋ to. DHK FM futata Banjul i la ofisoo kono, ate miŋ keta i la diyaamulaa ti, miŋ be PRO ti, Pateh Jiba, n niŋ a ye kacaa soto. A ye a yitandi n na le ko feeroo be i bulu le ɲinaŋ saŋo la. I be a kata la ɲaameŋ ka a je ko Gambia Fire and Rescue Service, i se ate miŋ keta masiŋ kendoolu niŋ moto kutoolu soto ɲaameŋ, miŋ be deŋ na i la dookuwo ɲiŋ faasaa ɲaa la. Pateh Jiba, ɲiŋ ne mu kumakaŋolu ti n niŋ a ye miŋ kacaa a la ofisoo ɲiŋ to. Wo naabaliyaa waatoo la, a buka ke ntolu la fault ti. Anduŋ a jarita le Gambiyanoolu aniŋ meŋ wo meŋ be siiriŋ jaŋ, aniŋ meŋ wo meŋ be n lamoyi la, wolu si a loŋ ko ɲiŋ naabaliyaa a waati la a maŋ ke fire service la fault ti. Ɲiŋ mu doolu la fault le ti. A be ke la moolu la fault ti, wo le mu ɲiŋ ti ko number one, mennu buka kooloo ke, kumandiroo buka naa waatoo meŋ na a ɲanta naa la. Niŋ dimbaa start, a kumaasita i la dinkiraalu to. I nama naa a fo la m be dimbaa ɲiŋ faa la, dukare kata ka fire service la number ɲini. Bari wo fire service la number faŋo ka soto, wo ka ke problème doo le ti kotenke. Doolu bi jee i maŋ fire service la number kiliŋ soto. Anduŋ fire service ko i ye ko, ka ali dahandi wo le mu ɲiŋ ti ko, ka 118 dammaa dial. Niŋ i ye 118 dial, i te i joorindi la hani kodi la. Anduŋ, niŋ i ye wo ke doroŋ, i si a je ko stationo meŋ be sutuyariŋ i la, wolu si i la telefonoo sika, i ko i ye ko i mu jumaa le ti, i ye a fo i ye kaari le mu, i ye i la problemoo dante. Kataba kiliŋ, i si a je wolu si futa. Yoo, niŋ a ye a tara wo fanaŋ kenoota faŋ, a keta, i ye kooloolu ke at the right time. Kuu doo meŋ ka tara jee, wo le ɲiŋ ti ko trafikoo ka moolu batandi baake siloo kaŋ ne. Gambiyanoolu bee ye a loŋ ne. N kana soojaa walla ŋa n faŋ blind kuu la meŋ ye a loŋ ko n bee ŋa a loŋ ne a be keeriŋ wo le ɲaama. Anduŋ niŋ fire tender walla moto, fire service la moto be siloo kaŋ, a la lampoolu bee ka tara malariŋ full, a la sirensoo meŋ ka kuma, kumakaŋo ɲiŋ, soundoo ɲiŋ meŋ ka finti, wo fanaŋ ka tara fintiriŋ. Hani a ye a tara i be kilometer away from the engine, i ka wo moyi le. Bari i ka a je le hani wo, mennu ka siloo faŋ bula, wolu ka dooyaa baake le. Moo jamaa bi jee siloo kaŋ, motobayikoolu lem baŋ, motoolu lem baŋ, hani sinna taamalaalu faŋ. Ite ye motoo meŋ be ite bulu, i be meŋ boorindi kaŋ, niŋ i ye moto doo tampuŋ, wo ka asidenoo le ke. Aduŋ niŋ asidenoo keta, ite ɲanta niyo meŋ tankandi la ka taa daamiŋ, wo niyo nene te tanka la wo to. Baawo wo be faa la le. Niŋ a maŋ faa, a be mantoora la baake le. So wo le ka a tinna futoo ka ke delay ti. Niŋ i ye n kumandi waati la, n buka futa noo waatoo meŋ na, n ɲanta futa la waatoo meŋ na. Kooloolu meŋ ka kooloo fanaŋ ke, niŋ i ye kumandiroo ke, tumandoo baa to, i ka a je le ko dimbaa ka taa le, a ye taa, a ye taa, a ye taa, fo dimbaa ye tiɲaaroo, ɲanta tiɲaaroo meŋ bee ke la, a ye wo bee tiɲaaroo ke. A ka koolaa le moo doo ka naa telefonoo taa, a ye fire service call. Bari ŋa a kalamuta le, comme i ye miŋ fo teŋ, jamaalu ka miŋ yitandi wo le, janjaatolu faŋo ka tara ka futa dinkiraa to, fo ka a tara dimbaa ye dulaa bee jani. A ka a tinna niŋ ali futata jee, ali la dookuwo ɲanta ka ke ɲaamiŋ, a ka muruŋ kooma le, kaatu ali ka a tara dimbaa ye dinkiraa ɲiŋ mala fo a pareeta. Haa, n be wo le sembentu kaŋ jaŋ teŋ, n be semboo la kaŋ wo kumaŋo la jaŋ. Wo le ka a saabu. Because niŋ kooloo keta, niŋ kumandiroo keta, kumandiroo keta waatoo meŋ na, a waatoo ɲiŋ tambita. Dimbaa duŋ a ka semboo soto ɲaamiŋ, a la tiɲaaroo fanaŋ ka wara wo le ɲaama. Saayiŋ niŋ tiɲaaroo keta, fo buŋo ɲiŋ bee janita, maybe moo kiliŋ le be tambi kaŋ, tambitoo be tambi kaŋ. Ate miŋ keta Gambia Fire and Rescue Services, miŋ keta jooraŋolu ti, Amalsi, doolu ye a yitandi le faŋ, niŋ i ye a juubee wo ka ke, Gambia mansakundaa, i maŋ much attention ke Gambia and Fire Rescue Services, miŋ naata i la equipment aniŋ i la dookuwo keeɲaa la. I si muŋ ne fo noo wo fannaa to? Haa, niŋ Gambiyankoolu, baawo ite faŋo le ko Gambiyankoolu ko, Gambia mansakundaa maŋ much attention dii firemanolu la, wo mu citizensolu la right le ti. I la ɲantoo lem ka kumoo fo meŋ ye i affect, anduŋ moo te kuu noo la jee. Bari n be meŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko Gambia Fire Service be mansakundaa le koto. Anduŋ niŋ i ye a je Gambia Fire Service be baluuriŋ hani bii a maŋ boyi, maŋ feŋ ne ke noo, a be mansakundaa le buloo koto. A mu department meŋ seerita. Niŋ i ye a moyi ko a seerita, i si a loŋ ko moto kiliŋ, a ka jari meŋ na, a ka taa fo miliyoŋ 25. Te miliyoŋ 25, station yo station, a ɲanta moto fula le soto la. Moto fula mu miliyoŋ 15 le ti. Anduŋ ŋa station meŋ soto, i taata fo station 11. 12njaŋo, comme ŋa meŋ fo i ye n na introduction waatoo la, wo lem Bajakundaa ti. So i ka a je le ko ɲiŋ 12 stationolu bee, station yo station ɲanta moto fula le soto la. Meaning station yo station meŋ be a dépense la, wolu be ke la $50 million. Bari wo mu moto, dimbaa faaraŋ moto dammaalu le ti. Ɲiŋ rescue motolu meŋ buka jiyo samba, wolu maŋ naa foloo. At least station yo station si ambulance kiliŋ soto noo, wo fanaŋ si tara paakiriŋ. Saayiŋ, fo wo be keriŋ ne? Wo maŋ tara keriŋ. Wo le ye a tinna moolu ye wo jeeroo le ke, i ko, itolu ye jeeroo to, i ye a je ko mansakundaa la maakoyiroo fire service to, a be naasiriŋ ne domandiŋ. Bari n si a fo i ye ko, mansakundaa fanaŋ be i la katoo daŋo ke kaŋ ne, baawo niŋ i ye a je fire service be looriŋ, mansakundaa buloo le be fire service koto, wo le ye a tinna hani domandiŋo m be meŋ ke kaŋ, m be a ke kaŋ. Niŋ wo maŋ tara keriŋ nuŋ, niŋ kono hani dimbaa kiliŋ te faa. Ŋa a kalamuta le jooraŋ doolu le futata nuŋ Gambia jaŋ, i ye miŋ siindi atolu ma, miŋ ye a loŋ ko i bota naŋ bantala bankoolu ti. Bari i ye a yitandi ko jooraŋo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a use le i pareeta, i ye a kii naŋ Gambia bankoo yaa. Niŋ wo siifaalu ka ke, i ye a miira a be ali la dookuwo maakoyi la le? Yaa, wo le ye a tinna n na diyaamoo, n na foloo introduction part n ko i ye ko, feeroolu be landiriŋ, m be katakuwo ke kaŋ ne niŋ mansakundaa, ka a je ko 2021 ye ke a different year ti. Baawo m maŋ a loŋ fo a be ke la fo a te ke la, bari feeroolu be landiriŋ. Anduŋ feeroolu, i te a fo la ko ŋa feeroo landi ɲinaŋ, a ye ke ɲinaŋ. Feeroolu ka tara laariŋ ne, i ye feeroolu ɲiŋ jiibee, i be successful la ɲaamiŋ. Tooɲaa lem, bagaasoolu meŋ be keriŋ, meŋ be m bulu bii, wo le mu bagaasoolu ti meŋ ka bo naŋ Angleterre. Angleterre la bagaasoolu meŋ ka naa jaŋ, i buka ke bagaasi kutamaalu ti. I ka ke bagaasi kotoolu le ti. So wo bagaasi kotoolu, niŋ n ko bagaasi kotoolu, wo le mu moto kotoolu ti, jooraŋolu meŋ ka naa, a ka munta ko feŋ wo feŋ i ka meŋ ke hotel kono, i ka a samba naŋ jaŋ, a ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a use-ta le already. DHK FM, Fatou B S Badjie. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo soto ali ye jaŋ. Omar Bah ye a safee Standard newspaper la kibaari kayitoo bala. A ye a yitandi duŋ faŋ ko de, politicianoo doo i ka a fo miŋ ye ko Omar Jallow, miŋ ye a loŋ ko a nene keta nuŋ minister miŋ ka jiibeeroo ke senoo la kuwolu la Gambia bankoo kaŋ. Bari i naata a bayi Gambia mansakundaa 2018, wo le duŋ fanaŋ be diyaamu kaŋ ka kumakaŋo doolu bayi, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ko i lafita ka a tomboŋ, ka a ke vice president ti ate ɲiŋ bankoo kaŋ puru ka a seyindi Doctor Isatou Touray noo to. I ko ate ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ duŋ faŋo be janjaŋ kaŋ, tuma la miŋ na ate ɲiŋ Omar O.J. Jallow ye a bayi nuŋ Gambia mansakundaa ɲiŋ duŋ faŋo kono. Bari O.J. ɲiŋ duŋ faŋo, i ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ, a ye miŋ yitandi Standard newspaper la, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, a ko kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko i be janjaŋ kaŋ, wolu maŋ ke kumolu ti minnu ye a loŋ ko i sotta. Bari ate ɲiŋ O.J. ɲiŋ duŋ faŋo, i ko a be nuŋ United Kingdom le, wo le mu a be Angleterre bankoo le kaŋ, i naata a la patiyo diŋo doo miŋ mu ɲaatonkoo ti, miŋ mu Papa Njie, i ye wo tomboŋ puru ka a ke Gambia la High Commissioner ti Federal Republic of Nigeria. I ko a ye ɲiŋ kumakaŋo fo Star FM ye kabiriŋ a niŋ i be kajaa soto kaŋ ɲiŋ teneŋ tambilaa. Mister Jallow duŋ faŋo, i ko a ye wo kumakaŋolu ɲiŋ, a ye wolu duŋ faŋo bee bayi le, a ko ate te soŋ na kotenke puru ka dookuwo ke Gambia mansakundaa koto. O.J. ye a yitandi duŋ ko de, wolu mu kumoolu le ti minnu ye a loŋ ko i be janjaŋ kaŋ ne doroŋ. Bari a ko ate se miŋ yitandi noo, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, ate maŋ taa soŋ na kotenke puru ka dookuwo ke ate ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ duŋ faŋo koto. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, ate ye dookuwo ke bundaa jamaa le koto. A ko a keta nuŋ Deputy Foreign Minister ti sanji 4 a be wo palaasoo ɲiŋ to. A ko a naata ke minister miŋ be jiibeeroo ke kaŋ dandaŋolu niŋ alhawaa la kuwolu jiibee la, ko sanji 8 a be wo dinkiraa to. A keta minister ti miŋ be senoo la kuwolu jiibee kaŋ sanji 6, Jawara mansakundaa koto, Barrow mansakundaa, kari 18 a ko a ye wo le ke jee. Anduŋ a ko saayiŋ teŋ a siyo bee sanji 74. Woto a ko hani i lafita palaasoo dii la ate la, a wasata le, ko ate ɲiŋ O.J. ye a yitandi ɲaamiŋ. O.J. duŋ fanaŋ, a ko a niŋ President Adama Barrow, waati niŋ waati a ko i ka ɲoo je le de. Anduŋ fanaŋ a ko niŋ President Barrow suulata a la yaamaroo la, a si a yaamari noo le. A ko a maŋ mee duŋ faŋo, a taata nuŋ jee le, a niŋ a ye kuwo doolu duŋ fanaŋ kacaa. A ko kacaa wo be i teema le, bari palaasoo ɲiŋ duŋ faŋo a te a taa noo la. A ko bayiri itolu le ye President Adama Barrow samba wo palaasoo ɲiŋ to, Ala la deemaaroo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. Wo le ye a tinna a ko itolu duŋ fanaŋ te a bula noo la wo ɲaama, fo i se deemaaroolu dii a la miŋ be dendiŋ yaamaroolu la karoo la. A naata diyaamu IEC la kuwo la, biriŋ i ye a ɲininkaa wo duŋ fanaŋ na, ate ɲiŋ miŋ be marariŋ senoo la kuwolu jiibee la, a ko ɲiŋ IEC de, a ye a je ko IEC tilindiŋo le mu. Bayiri a ko a ye sikoo soto i la karoo la, kabiriŋ a ye a moyi ko i pareeta nuŋ puru ka registrationoo ɲiŋ, i lafita wo le sawundi la nuŋ, wo le mu puru ka moolu too taa, moolu ɲanta kartee fayi la Gambia bankoo kaŋ. Bari a ko biriŋ a naata a moyi, GPPA, i ko i niŋ wolu le maŋ beŋ, a ye a je duŋ faŋ ko de woto, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a se wo faham noo. A ko duŋ fanaŋ, IEC te suuɲaaroo ke noo la bayiri kartee fayita daamiŋ a be konti la wo le to. Wo le ye a tinna a ko a laata i la le, i be i la kuwolu ke la ɲaamiŋ. I naata ka a ɲininkaa duŋ fanaŋ Barrow la kuwo la. A ko ate de, biriŋ i ko a ye ko fo oppositionolu bi jaŋ ne minnu se Barrow jindi noo baŋ, a ye miŋ yitandi wo le mu ko ate maŋ opposition je miŋ se Barrow jindi noo bankoo kaŋ jaŋ. A ko politikoo waatoo doolu bi jee, i ka a miira ko i ye moolu soto le, a ye a tara i maŋ moolu soto. A ko ɲiŋ kartee fayoo miŋ be ke la bankoo kaŋ jaŋ, a la kuwolu duŋ faŋo be laa la wo le ɲaama. A ko bari duŋ faŋo a ye miŋ je, wo le mu ko a maŋ kuu je Barrow la karoo la, ate se a soosoo miŋ na. Anduŋ a ko opposition party, moo te Barrow bondi noo la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Coalitionoo la kambeŋo duŋ fanaŋ, OJ ye miŋ yitandi, a ko i be buloo tiliŋ na miŋ na, wo le mu Ousainou Darboe ti. A ko bayiri Ousainou Darboe le ko niŋ miŋ ye Barrow samba, niŋ miŋ ko Barrow ye jii sanji 3, a be samba la luwaa ɲaatiliŋo la le. Woto a ko coalitionoo ɲiŋ, mitiŋolu minnu ye a loŋ ko i bee ka ke jee, a ko ate ye wo mitiŋolu bee attend ne, a ye i bee maabee le. Anduŋ Ousainou Darboe, wo le duŋ ye a yitandi ko moo wo moo ye President Adama Barrow jindi, walla i ko a ye jii sanji 3, a be samba la kiitiyo duŋ faŋo la le, ko ate ɲiŋ OJ ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko wo le ye a tinna ate ye a je ko Ousainou Darboe, a ko moolu ɲanta wo le blame la, wo le mu i ɲanta wo le tuumi la, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. A naata continuer duŋ faŋo ka a yitandi duŋ ko de, executive meeting, wo le mu itolu alifaalu dambaalu minnu ye a loŋ ko i ka mitiŋo soto. A ko mitiŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ to, Ousainou Darboe duŋ fanaŋ ye a yitandi jee le. A ko mitiŋo ɲiŋ miŋ maŋ maabee nuŋ jee, wo le mu dooyi duŋ faŋo ti. Bari a ko ate keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be balandiŋ nuŋ puru Barrow sanji 3, a be wo le ke la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A ko bari Darboe maŋ soŋ wo kuwo ɲiŋ na. A ko diyaamoo siyaata nuŋ coalitionoo la karoo la kabiriŋ i ye Darboe niŋ UDP-nkoolu, i ye i bayi Mansakunda. I naata ka a ɲininkaa duŋ fanaŋ, muŋ ne ye a tinna ate ye a la miiroo faliŋ, bayiri ate ko sanji 3, saayiŋ a naata a fo sanji 5. I ko a ye miŋ yitandi wo le mu ko, ate be patiyo miŋ kono wo le mu PPP ti, a ko wolu ye i la loodulaa taa le, anduŋ ate resignta wo to le. Wolu ye miŋ yitandi wo le mu ko sanji 5, i be kafu la coalitionoo kaŋ puru ka a faasaa wo la, ko ate ye a yitandi ɲaamiŋ. OJ naata continuer duŋ fanaŋ ka a yitandi duŋ ko de, a ko ate be continuer la le aniŋ PPP ka bula ɲiŋ coalitionoo nooma ka President Barrow faasaa fo janniŋ a la waatoo ɲiŋ be baŋ na. A ko niŋ a la waatoo duŋ fanaŋ banta, i be a jiibee la fo i be kafu la a kaŋ ne, walla i be kafu la doolu le duŋ fanaŋ kaŋ. A ko hani bii PPP, i la moo be Mansakunda le miŋ mu James Gomez ti, a ko anduŋ i be continuer la puru ka Mansakunda la dookuwolu ka i faasaa bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko ka kafu Barrow ma, wo maŋ kuu tiɲaa itolu la patiyo ɲiŋ duŋ faŋo to, Omar OJ Jallow ye a yitandi. Biriŋ bota wo to, n baadiŋolu, Victim Center, wo le mu moolu minnu ye a loŋ ko i ye tooroo soto nuŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ Yahya Jammeh bi jaŋ, wolu le duŋ fanaŋ ye ɲaakuyaa baake ɲiŋ Mansakunda kamba tuma la miŋ na, i ko i maŋ tara i hati kaŋ. N na kibaari talaa meŋ mu Fatou Conteh ti, aniŋ i ye kacaa soto jee, ŋa wo samba naŋ. Victim Center, dulaa le mu itolu ti minnu ye a loŋ ko i be looriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ fanaŋ itolu ka maamaŋ miŋ na wo le mu hadamadiŋolu minnu ye a loŋ ko itolu le ye mantooroo soto nuŋ former President Yahya Jammeh la mararoo kono. Bari DHK FM fanaŋ naata katakuwo ke le niŋ i la siirantiyo miŋ mu Sheriff Tijera ti. Naata duŋ fanaŋ naata ka kacaa soto, ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti Sheriff naata ka minnu danti. Well, TRRC be dookuu kende baa le la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo si miŋ fo noo doroŋ ka i tentu ka i jayi. Kaatu i ye a je kuma jamaa be ŋunuŋunu kaŋ nuŋ, ŋunuŋunoo loŋ nuŋ. Nte niŋ ite bee maŋ a loŋ nuŋ ɲiŋ tilimbaliyaa kuwolu miŋ keta nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Yahya Jammeh la jamaanoo kaŋ. Bari kumoo bee seneyaata TRRC le kono. Niŋ TRRC maŋ soto nuŋ, m bee be tara la wo diboo le kono, m bee be tara la wo filoo le kono. Victimoo jamaa naata TRRC, ka a fo ko tilimbaliyaa kuwolu miŋ keta le, i ye a bee saata noo wo le to. Kaatu platformoo ɲiŋ, itolu le TRRC le platformoo ɲiŋ dii i la puru i ye i la koleyaa kuwolu fo. Perpetratorsolu fanaŋ jamaa naata, especially junglersolu aniŋ moo koteŋolu, ŋa Alhaji Kaaɲiŋolu bee je le, Sana Sabaliwolu. I bee naata i loota, i ye a fo ko i ye moo faalu ke ɲaamiŋ. Niŋ i maŋ a fo nuŋ, n te a loŋ na. You know, so i naata le wo bee fo. Wo doroŋ naata tara nuŋ koleyaa kuwolu miŋ be jee, a ye 50 bee bondi le, 50% wo bee bondi le saayiŋ. Kaatu Gambia diŋolu ye a loŋ ne ko tilimbaliyaa kuwolu miŋ be laariŋ nuŋ bankoo kaŋ, banku diŋolu le faŋo be moolu la moolu faa kaŋ nuŋ. Moolu ye a miira nuŋ foreigner, Guinée Bissau-nkoolu, Casamance-koolu, wolu le be naa kaŋ, ka naa n na moolu faa. A tara n faŋolu diŋolu, kotoomaalu, doomaalu, n barindiŋolu, n diŋolu, wolu le be moolu faa kaŋ nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto TRRC ye dookuu kendemaa baa le ke. Wolu be miŋ ke kaŋ kaŋ mu gacca ngaalama, i la dookuwo ɲiiɲaata, beteyaata, seneyaata. You know, niŋ i ye a la commissioner je, moo kendoolu lemu, moo kendoolu lemu minnu ye a loŋ ko, you know, buuɲaa moolu lemu, horoma moolu lemu. Lead counsel, i faŋo ye a je le, fenkoo lemu, expert lemu, international expert lemu. A ye dookuwo ke ICC, you know, ka taa dulaa koteŋolu to. You know, professionally, bee be dookuwo ke ne professionally. Woto saayiŋ, miŋ mu n na bee la miiroo ti saayiŋ, wo lemu TRRC la mandate fata a be naa baŋ na. Kari dantaŋ, i la testimony be baŋ na, i be reportoo taa la, i be a submit la to the president around June maafaŋo. So, woto saayiŋ, fayiroo miŋ, dookuwo miŋ be tu la jee saayiŋ, woto a be Mansakunda le bulu. Wo recommendation ɲanta implement la le fully to the letter. Wo ɲanta implement la fully to the letter. So, Mansakunda le ɲanta a la dookuwo taa la, simfaɲaa taa la, ka make sure ko TRRC ye recommendation miŋ safee, i ye taamaniŋ full, i ye a recommend fully, ka make sure ko post TRRC prosecutionolu miŋ ɲanta soto la, a ye soto. Reparationolu miŋ ɲanta soto la, ka victimolu jusoo ɲabu, Mansakunda ye make sure ko i ye wo simfaɲaa taa, ka wo reparationolu taa, ka fulfill. Aniŋ reconciliation wo te bayi la. It's a healing process. You know, reconciliation wo ɲanta soto la ka dammaŋolu kaŋ, ka baadiŋyaa coki koteke, ka n na hadamayaa ɲiiɲandi, ka n na siiɲooyaa ɲiiɲandi, ka n na kaabiiloolu murundi ɲoŋ kaŋ. M bee ŋa muru ŋa ke Gambia diŋ kiliŋo ti koteke, ka yamfu ɲoo ma. Yamfoo, fo ŋa yamfu ɲoo ma, ɲiŋ bee te taa noo kiitiyo bundaa to. Fo ŋa yamfu ɲoo ma, bari minnu ye tooɲindiroo ke, fo i ye soŋ. I ye a fo ko n tooɲindiroo le ke, i ye apologize, i si a je yamfoo si sooneyaa noo. Woto TRRC ye dookuwo ke, a ɲiiɲaata, a seneyaata. Saayiŋ dookuwo bee be mansakundaa le bulu. President niŋ recommendation futata a ma, i ye recommendation niŋ implement fully to the letter. Fatoumata Jawara, ŋa a miira kumoo niŋ a fota i ɲanta i lamoyi la le. Kaatuŋ ŋa naata audio niŋ je le, ŋa a lamoyi. I ye a loŋ, sometime kumoo ka a lamoyi aniŋ ka a faham, aniŋ just ka kumoo moyi doroŋ, i ye jump into conclusion, a fatata le. Maybe doolu maŋ a lamandi ka kaŋ moyi, maybe ate fanaŋ maŋ a doŋ a be a explain la ɲaamiŋ. Ate ŋa a je ko ate be Darboe le jaabi kaŋ. Komi wo le ko, fenke a to duŋ, Yaya Jammeh le fisiyaata Adama Barrow ti. A ko woto niŋ a be wo ɲaa le, woto Adama Barrow ye Yaya Jammeh naati naŋ, a ye a samba ka a londi Ousainou Darboe la fenkoo to. I be i la politique diyaamoo la. I ka understand. So, she doesn't mean ko ka Yaya Jammeh naati ka a ke defense minister ti. Ŋa a miira hani Fatoumata Jawara tuurita, m maŋ a miira a be wo fo la. Kaatu moolu ye a je le miŋ keta a la niŋ bankoo kaŋ. You know, so Fatoumata mu victim le ti. I mean, a mu victim le ti comme other victims wolu be ɲaamiŋ bankoo kaŋ. A ye mantooroo miŋ laata a kaŋ. M maŋ a miira nte Victim Center m be loo la jaŋ ka further re-traumatized. Ka kuma fo miŋ be ke la kuma ti, wala ka ŋayibe, wala ka kuu kateŋ ke a la. Victimoolu, they are traumatized. I sondomoolu aniŋ ka i fenke, kijafaroolu miŋ laata i kaŋ, aniŋ koleyaa kuwolu miŋ doroŋ laata i kaŋ, wo ka moo caawundi noo le fanaŋ. So, ntolu le fanaŋ ɲanta faham la victimoolu le, victim wo victim ɲanta faham la i le, i taata through conditionolu miŋ na, ŋa a juubee m be i deemaa la ɲaamiŋ, ka i hakkiloo sabatindi, ka i counsel, ka i murundi i hakkiloo kaŋ. Bari ka tara ɲoŋ ŋaaɲi la, ka tara ɲoŋ ŋayiba la, ka tara ɲoŋ nooma la, wo maŋ ke ntolu la objective ti, ŋa victimoo bee kaaɲanta n na jaŋ. Bari m maŋ i la kuma kuntu, komi i ye a je Fatoumata Jawara, ate fanaŋ mu victimoolu ti. Bari ate maŋ ɲaŋ na ka loo President Barrow la platformoo to, ka a fo ko haa, hani ate niŋ lawyer Ousainou Darboe be ɲoo sowa la, wo tuta itolu dammaa le teema. Bari m maŋ a miira ate ɲanta ka loo wo dulaa to ka a fo ko haa, Barrow ɲanta ka Yaya Jammeh murundi naŋ ne puru ka a ke interior minister ti. N ka wo le fo, nte ŋa a understand ɲaamiŋ, a maŋ mean puru wo ye a naati ka a ke defense minister ti. Ŋa a miira a be wo ɲaa la, audio niŋ be m bulu, ŋa a lamoyi le. I ye a loŋ niŋ a tara moolu ye a fo n ɲe, n si kuma koteŋ fo. But niŋ a ye wo fanaŋ fo, niŋ a tara a ye wo le mean, well, it's not correct. A maŋ right, you know, ka wo siifaalu fo, victim doolu be a je la ɲaamiŋ. But n si kumoo ka a sutiyandi doroŋ wo lom. She is a victim. Wo balafaa le be nte la a la kuwo to. So maybe nte ŋa a understand ɲaamiŋ, aniŋ bantalankoolu be a understand la ɲaamiŋ, a be fata la le. Kaatuŋ victimoo bee be n koto le. So i niŋ hakkiloolu maŋ tara, doolu hakkiloolu caawuta le. I ka understand, i taata tilimbaliyaa kuwolu niŋ mantoora kuwolu miŋ na, wo tambita le. Maybe ka advice doroŋ, kaatuŋ ka a fo ko doroŋ aniŋ Ousainou Darboe. Ŋa moolu ye a juubee doroŋ i be diyaamu la i teema ɲaamiŋ ka kayiroo niŋ horomoo niŋ buuɲaa sabatindi i teema. Kaatu i bee mu horoma moolu le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Kibaaroo la fannaa la, Fat Konte wo le ye a sindi ali ma. Wo leŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, biriŋ m bota wo to doroŋ, n si tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ dorokoolu la minnu ye a loŋ i ye i muta Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo dorokoolu ɲiŋ, n na kiloo be a kaŋ, doolu fintita nuŋ koomantu, bari saayiŋ teŋ, i ko doolu le fanaŋ fintita kuta ke miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Asis. N na kibaari talaa miŋ mu Fatou Konte ti, a taata nuŋ jee, aniŋ i la PRO ye kajaa soto, ŋa wo samba naŋ ali ye. Taarikoo fele a keta Gambia bankoo kaŋ jaŋ kotenke tuma la miŋ na Drug Law Enforcement Agency, itolu mu bundaa le ti minnu ye a loŋ ko itolu duŋ ka maamaŋ siira feŋolu le la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari itolu duŋ fanaŋ naata ka siira maa doo le muta kotenke miŋ ye a loŋ ko aniŋ taayolu maŋ kiliŋ. Bari DHK FM fanaŋ naata katakuwo ke la niŋ i la kuma la miŋ keta Ousmane Saidy Bah ti, naata duŋ fanaŋ naata ka kacaa soto miŋ be dendiŋ ɲiŋ siira maa feŋo la. Ɲiŋ ne duŋ mu kumakaŋo ti Ousmane naata ka miŋ banke. N too mu Ousmane Saidy Bah le ti, Public Relations Officer, Drug Law Enforcement Agency. Komiŋ kibaaroolu ye a yitandi ɲaamiŋ, ɲiŋ mu mutaroolu le miŋ keta nuŋ, janniŋ m be wo kokenoolu faŋ muta la seaport. Bari niŋ i ye a je m maŋ finti nuŋ a kuwo to, m be kisikisiroolu le ke kaŋ nuŋ kuutoolu le to. Aduŋ ɲiŋ mutaroo fanaŋ miŋ keta, a ye ɲaama siifa doo le muta n ka miŋ kumandi hashish, cannabis resin, doolu ka a fo a ye hashish. Wo le mu ɲaamoo le, bari ate tikita le. Ate niŋ ɲiŋ other, ate fanaŋ is another breed, i ka miŋ fo another breed of cannabis lem. Aduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko dookuwo miŋ keta jaŋ, ofisiyaalu ye dookuu kende baa kataŋo le ke ɲiŋ kuwo to. N ka miŋ kumandi undercover operation, diligent undercover operation, i ye wo le ke miŋ taata fo almost tili fula ka taa fo tili saba. Aduŋ fanaŋ niŋ i ye a je ɲiŋ kuwo sotta fanaŋ, Gambian citizen niŋ patriotism yaa, wo le ye ɲiŋ kuwolu fintindi. Wo le mu ɲiŋ ti, komi n ka a fo waati wo waati, moo wo moo i be daa wo daa, i be kaabiloo miŋ to, i be sabatiriŋ daamiŋ, i si kari hakiloo tu kuwolu to mennu be ke kaŋ jee. Niŋ i ye kuu je miŋ ye a loŋ ko ite fee a niŋ siloo maŋ taa, walla i sobita kuu la, i si wo kumakaŋo taa noo, i ye a fintindi, i ye a futandi law enforcement officers olu ma. Ɲiŋ kabiriŋ officers olu ye information o soto dulaalu to miŋ ye a loŋ ko itolu ye a je ko kuu le be ke kaŋ jee miŋ niŋ siloo maŋ taa, i ye undercover operation o ɲiŋ conduct, waatoo miŋ na i naata naŋ ka miŋ fo ko 502 blocks of hashish, i ye wo le muta. Kabiriŋ i ye wo sumaŋ, a taata kaaɲaŋ 225 kilograms, 760 gram of hashish. Wo almost, n si a fo noo ko almost a quarter ton, because a quarter is at 250. So wo fanaŋ mu landmark seizure, i ka miŋ fo miŋ ɲoŋ siifaa nene maŋ ke. Miŋ keta kabiriŋ officers olu sobita wo dulaa to, i be i la kisikisiroo ke kaŋ, i sobita miŋ na, one Ibrahima Bite, i ka miŋ fo Ibrahima Bite, wo le naata jaŋ, aniŋ doo le naata i ka miŋ kumandi Usman Kante. I ye i muta eight blocks, i ye wo le muta wolu bulu. Then, wo ye a je le ko i naata naŋ ka wo taa, truck baa kataŋ doo le be jee, moto baa kataŋo le be i bulu, i ye miŋ park nuŋ koridaa doo to, Old Yundum. Kabiriŋ i ye i muta, itolu ye a je le ko hani, according to information miŋ soto, aniŋ i la kisikisiroo ye miŋ fintindi, a maŋ daŋ wo dammaa la, daa i ɲanta wo kuwo nooma la. I ye wo kuwo le fanaŋ nooma, fo i taata fo motoolu ɲiŋ meŋ be parkiriŋ koridaa kono jee, i ye moto ɲiŋ na registration number is KM 7989C. I ye about 98 blocks of cannabis, i ye wo le muta, and fanaŋ i ye 396 blocks of cocaine, i ye wo muta, sorry, 396 blocks of cannabis resin, wo le mu ɲiŋ hashish ɲiŋ ti wo moto kono. Aduŋ ɲiŋ moto ɲiŋ kuwo maaboo a kono ɲaamiŋ, a be koleyaa la baa baake le puru i ye a loŋ ko ɲiŋ be maaboriŋ ɲiŋ kono, niŋ a tara i maŋ, Angaleelu ka miŋ fo diligent due process. Niŋ i maŋ i la time taa baake, i ye hakiloo tu, i ye kisikisiroo ke a ɲaama, i ye patience soto, a be koleyaa la. Kabiriŋ a bota wo fanaŋ to, i ye wo 396 ɲiŋ bondi wo moto kono, i maŋ daŋ wo la, i ye ɲiŋ kuwo nooma fanaŋ fo i taata dulaa doo miŋ be Brusubi Phase 1. Brusubi Phase 1, i taata jee, i ye one Usman, sorry, Sidian Daw fanaŋ muta jeŋ. Ŋa a je ko ate le fanaŋ be sabatiroo koridaa kono jeŋ, i ye 98 blocks soto jeŋ. So niŋ i ye a jiibee, i ye eight blocks foloo muta Ibrahima Bite bulu, i naata i ye moto ɲiŋ kisikisi, i ye korosiroo ke jee, i ye search ke jeŋ, i ye 396 block bondi jeŋ, then i continueta koteke, i taata fo Brusubi, i ye 98 block fanaŋ bondi jeŋ, aduŋ i ye a je ko koridaa, i ye a je ko Sidian Daw le be jeŋ. So kabiriŋ ɲiŋ kuwo be ke kaŋ, komi n ka miŋ fo, niŋ i ye a je tariyaa ka kuu doolu fintindi. Kabiriŋ ɲiŋ moo doo le fanaŋ be jeŋ miŋ fanaŋ daa be ɲiŋ kuwo kono, a sobita, ate information o soto nuŋ ko i ye ɲiŋ boolu muta doroŋ, ate ye muŋ ne ke, ate borita, a ye bankoo bula. Bari n na partners olu mennu be Senegal, mennu be OCTIS, mennu fanaŋ be maraliŋ ka i la siila feŋo kele jeŋ. N niŋ wolu kacaata, n diyaamuta ŋa kibaaroolu dii i la, ŋa information o dii i la, fo a taata itolu fanaŋ ye wolu muta Dakar on Tuesday 29 December 2020. Then n na moolu bota jaŋ on the 1st January, taata i ye wo maarii muta jeŋ, i ye a naati. Bari janniŋ ɲiŋ faŋo be muta la, wo ye a tara n na undercover operatives wolu, n na intelligence officers wolu fanaŋ, i sobita nuŋ, kabiriŋ i ye drogue doo le muta nuŋ moo doo bulu. I ka miŋ fo Mister Mbaye Modou Njie. Ate faŋo kabiriŋ i ye a muta daamiŋ faŋ, i ye pistoloo muta a bulu, aduŋ pistoloo ɲiŋ five rounds be nuŋ a bulu wo dulaa to. I ye a je le ko kabiriŋ i ye about 26 blocks muta a bulu miŋ weyita 12 kilogram, 150 gram. I be kisikisiroo ke kaŋ nuŋ ka a je le ɲiŋ kuwo nuŋ bota nuŋ daamiŋ, fo wo dammaa lem. I ye a je, so two parallel investigation le be taa kaŋ nuŋ. Moolu ka, Angaleelu ka miŋ fo, ɲiŋ doo be i la kisikisiroo, ɲiŋ fanaŋ be i la kisikisiroo ke kaŋ. I naata naa realize ko yara faŋo, wo 26 blocks ɲiŋ i ye miŋ muta ɲiŋ bulu, wo bota naŋ ɲiŋ 396 blocks meŋ bota wo motoo kono meŋ be paakiriŋ jana. Saayiŋ teŋ ɲiŋ moolu bee be n na maraloo kono, i be n na custody, doolu be jee minnu ye a loŋ ko they are due for bail, i ye bail, but the matter be continue kaŋ. Because hani saayiŋ, leads doo le be jeŋ, kuu doo le be jeŋ, meŋ ye a loŋ ko officer be miŋ nooma kaŋ ɲiŋ kuu kiliŋo to. Bari i ye a fo ko i ye kidoo muta ɲiŋ kendiŋo bulu. Kidoo ɲiŋ, a se moo faa noo walla fo a se muŋ ne ke nuŋ? Kidoo kay miŋ ye kesoo soto kay, wo, a taata daa wo daa, a dunta jaatoo kono de. Niŋ i ye a faa a ɲaama, faaroo lem, kidoo kay. A be daa wo daa a si moo faa noo le. Saayiŋ atolu la ɲiŋ moolu minnu muta teŋ, ali be i samba la kiitiyo ɲaato le baŋ, kaatu i ye a fo le ko i ye beeloo dii doolu la, saayiŋ atolu be wolu ke la ɲaadii? Yes, of course, i be i samba la kiiti la because constitutional seniyaata wo maafaŋo to. 72 hours. Niŋ i ko i be tambi la wo to, hani i be kisikisiroo ke kaŋ, a si ite faŋo la kiitiyo ɲaa, si a affect noo. Because niŋ ali taata court, a la lawyer faŋo si wo kumakaŋo wulindi ka a je ko a la right violate. So meŋ be jee doroŋ, i be very stiff bail condition o le landi la, comme ŋa a fo doolu be i kono. I be very stiff bail condition o le landi because i fanaŋ ye i la lawyer soto. Then niŋ i ye wo fulfill, i la investigation ye continue. I ye a je, because ŋa a je le, minnu familiar ta, minnu ka taa ka court cover, donc even niŋ i ka proceedings olu follow around, i be a je la ko wo maafaŋo niŋ i ko i be wo too fanaŋ violate la, niŋ i maŋ i keeku, i la kiitiyo ɲiŋ, i la case ɲiŋ, i ye a je le, a si a affect noo, and doolu fanaŋ si a je noo ko i be a la right le violate kaŋ. So that is a due process that is provided for. Kuu le meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ constitution o to, i te kana noo la. Kibaaroo la fannaa la, Fat Konte wo le ye a sindi ali ma DHK Radio tooyaa. Wo leŋ tooɲaa ti, biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, saayiŋ ŋa taa Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. I ko Gambia Armed Forces la kumalaa miŋ ye a yitandi Umar Bala, i ka a fo a ye ko Major Lamin Sanyang, wo le duŋ faŋo ye ɲiŋ fo duŋ ko de, ko soojaroolu ye i daa duŋ nuŋ fitinoo doo to miŋ ye a loŋ ko wo le keta Senegal niŋ Gambia diŋo doolu teema, minnu be Gambia Sara forestoo miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee. I ye ɲiŋ yitandi ko Senegal la forestry officer, wo le mu i la moo miŋ be dookuwo la i la forestoo kono, wo le duŋ fanaŋ naata i ko a dunta naŋ, ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Bari biriŋ a dunta naŋ, maaɲaa jawuyaa a ye wo le duŋ faŋo ke jee de. Gambia la military, wolu duŋ fanaŋ ye a kata le, i ko bari janniŋ i ka futa jee, a ye a tara ate duŋ faŋo ye waa ɲaayi, i ko a ye ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo bula. Poliisoolu duŋ i ko wolu ye kisikisiroo ɲiŋ daa yele le, puru ka a jiibee kuwo ɲiŋ duŋ faŋo keta ɲaamiŋ. Poliisoolu la kumalaa Superintendent Lamin Jai, ate ye miŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, a ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a keta le nuŋ de, a ko bari ate fo a si a la moolu le ɲininkaa, minnu ye a loŋ ko i be Basse, puru wolu si a tooɲaandi a la kuwo ɲiŋ taata ɲaamiŋ. Bari Sekuba Jobaate, wo le keta moo ti miŋ be Gambi Sara jee, anduŋ ate le duŋ fanaŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a soo muroo la, Senegal la ɲiŋ dookuulaa miŋ be i la forestoo kono. I ko a keta soori le ti miŋ ye a loŋ ko a semboo warata duŋ faŋo baake. Jimara duŋ faŋo mu tundi le ti miŋ ye a loŋ ko a be Upper River Region ne. Jee duŋ faŋo minnu ye semboo soto jee, i ko wo le mu Sarahuloolu duŋ faŋo ti. I ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, ɲiŋ timba dii la wo le mu, i ko a naata puru ka yiroo doo le ɲini duŋ faŋo Gambi Sara. I ko ate duŋ faŋo, kabiriŋ a naata wo yiroo ɲiŋ duŋ faŋo ɲini jee, i ko moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ lafi puru a ye wo samba, a ye wo yiroolu ɲiŋ muta ka i samba. Miŋ duŋ faŋo ye a yitandi kibaari taalaa la, wo le mu Suntu Tuure ti. Ɲiŋ Suntu Tuure duŋ, i ko a keta ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ duŋ faŋo keta a ɲaa la le, Araba luŋo wulaaroo la, January karoo tili 12. A ye miŋ yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ be dookuwo la Senegal le de i la forestoo kono. Bari a ko a naata jaŋ ne, Gambia la wuloo kono puru ka yiroo doolu bondi jee, minnu ye a loŋ ko a lafita puru ka i samba. Bari biriŋ moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu lafita balaŋ na wo kuwo ɲiŋ ne, ko ate ye a daa muta puru ka yiroolu muta ka i fayi. I ko a ka yiroolu muta, ali si a katu, kidoo ɲiŋ, i ko a ye wo le muta ka a fayi santo puru ka wolu muta ka i silandi, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, kabiriŋ i ye ate faŋo kumandi, a ka a kata nuŋ puru ka a je ko a si futa noo jee ɲaamiŋ. Bari biriŋ a futata jee, a ko a ye miŋ moyi wo le mu kidoo la kumakaŋo ti, a be taa kaŋ foɲo kono. Wo bee a be a ke kaŋ miŋ kaŋ, wo le mu ka a je ko a si ɲiŋ moolu silandi noo ɲaamiŋ, puru a si bori noo, a si kana noo ɲaamiŋ. Bari i ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko, kabiriŋ i ko a ye ɲiŋ Seku Jobaate, biriŋ a ye wo soo muroo la doroŋ, i ko a ye bankoo ɲiŋ duŋ faŋo bula le de. A taata Senegal, bari i ye wo ɲika le, i ye a samba lopitaanoo duŋ faŋo to miŋ be bankoo kaŋ jaŋ. Suntu duŋ i ko a ye ɲiŋ audio ɲiŋ dadaa, Standard Newspaper ko i ye i bulu laa a kaŋ ne. Bari ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, Tuure ko a be Gambia mansakundaa daani na baake puru i si i daa bula ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Bayiri jutunneyaa niŋ yabaatee, wo le mu bala feriŋo, a semboo warata baake, Senegal la soojaroolu i ka miŋ laa Gambia diŋolu duŋ faŋo kaŋ jaŋ. I ko a ka koleyaa Gambia diŋolu bulu baake, puru i ye taa duŋ faŋo ka yiroo ɲini i faŋo la wuloo kono. I ko i buka loo faŋo miŋ mu loo ti, niŋ i ye a ɲini doroŋ a ka koleyaa i bulu baake, puru ka a dundi naŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ Senegalnkoolu ye i je doroŋ, i ka i batandi baake ko a ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko niŋ moolu hakkiloo be a kaŋ, March karoo kono Suleiman Tarawale, miŋ ye a loŋ ko Garawoli Kuta diŋo le mu, a be URR jee le. A ko Senegal la soojaroolu ye wo muta le, i ye a buŋ, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ bankoo le kaŋ. A ko a maŋ daŋ wo dammaa duŋ fanaŋ na, Senegal la kiiti bumbaa doo bi jee, i ka a fo miŋ ye ko Magistrate Court, miŋ be Ziguinchor, wo fanaŋ ye dindiŋo doo miŋ siyo be sanji 16, i ye wo duŋ fanaŋ muta ka a la kiitiyo teyi, i ye a samba kasi buŋo ɲiŋ kono, tuma la miŋ na i ko i ye wo muta caali deemoo la miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo foota ɲoo ko. Wo kamma la i ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jutunneyaa niŋ balafiriŋo warata baake Gambia diŋolu kamma jaŋ ne. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko Umar Bah ye wo duŋ fanaŋ safee, a ye a yitandi duŋ ko de, yaara faŋ Vice President o aniŋ Tangara la taa Switzerland, i ko a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a lankenemata moo bee. I ko itolu la taa jee de, bundaa fula loŋ miŋ ye a loŋ ko i taata wolu la. Foloo foloo civil aviation la kuwo, puru ka wo jiibee ko, bari fulanjaŋo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, puru ka Switzerland moolu ka i maakoyi i la bankoo ɲiŋ, ka a je ko i se i maakoyi noo ɲaamiŋ, Gambia diŋolu minnu bi jee, i se i murundi noo naŋ ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. I ye ɲiŋ yitandi ko Swiss Federal Council, wolu le duŋ fanaŋ ye a bondi i la ɲiŋ website o bala, January karoo tili 12, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ bala ɲaamiŋ. Wolu duŋ faŋo ye miŋ yitandi jee, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, i ye kaŋo soto, miŋ ye a loŋ ko a bota Gambia mansakundaa le bulu, ko i niŋ i ye bundaa fula, i ye kambeŋo soto wo la karoo la le de. Bari miŋ duŋ faŋo bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, civil aviation la kuwo, i niŋ Gambia mansakundaa be dete la, puru ka ɲoo maakoyi wo la, wo le mu na ɲiŋ pileenoolu la tiyo niŋ, ka bo bankoo kaŋ ka taa banku doolu kaŋ, aniŋ i ka jiilu daamiŋ. Aniŋ duŋ fanaŋ, miŋ mu migration ti, wo le mu moolu la taa niŋ naa ka bo bankoo kaŋ ka taa wandi bankoolu kaŋ. I ko ɲinnu mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko Doctor Isatou Touray, miŋ mu Vice President ti, aniŋ minister miŋ ye a loŋ ko ate le marariŋ Gambia bankoo niŋ bantala bankoo teemoo la kuwolu ɲiiɲandoo la, i ko ɲiŋ mu teemee kambeŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a signer, a fintita kibaaroolu ɲiŋ duŋ faŋo bala. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko ɲiŋ banku fuloolu, saayiŋ i be dete la ɲoo la ka ɲoo maakoyi kayiti kuwo la karoo la, niŋ a tara Switzerland, i pareeta puru ka Gambia diŋolu samba naŋ bankoo kaŋ jaŋ. Aniŋ kuu koteŋo doolu minnu ye a loŋ ko i niŋ i be wolu duŋ fanaŋ bee kafu la ɲoo kaŋ ne, puru ka a je ko a se ke noo ɲaamiŋ. N na hakkiloo be a kaŋ Gambia diŋ jamaalu, wolu le ka ɲiŋ bankoo bula ka taa tubaabu bankoolu kaŋ, puru ka a je ko i se baluwo ɲini jee noo ɲaamiŋ. Bari i ko a naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko de, moolu naata siyaa baake tubaabu duulu, aniŋ Amerika bankoolu kaŋ, aniŋ dinkiraa koteŋolu to. Wo ye a tinna duŋ fanaŋ, saayiŋ tubaaboolu be siloolu niŋ feereelu ɲini kaŋ, puru ka moolu bondi naŋ tubaabu duu ka i murundi naŋ bankoolu kaŋ jaŋ taariŋ. Bari miŋ fintita kibaari kayitoo bala saayiŋ teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia mansakundaa niŋ Switzerland, i ko i ye kambeŋo signer ɲiŋ bundaa fuloolu teema le, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ bala ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Business Tycoon doo le, i ka a fo miŋ ye ko Silla Bah Samateh, miŋ ye a safee wo le mu Umar Bah ti. A ko kumoolu miŋ be janjaŋ kaŋ ka a fo ko miŋ ye kokenoo dundi naŋ bankoo kaŋ jaŋ, miŋ bi taa la fo dalasi biliyoŋ 4, ate niŋ wo be kuu kiliŋ ne. A ko hani, a niŋ wo maŋ ɲoo loŋ, anduŋ a daa te a kuwo ɲiŋ kono. N na hakkiloo be a kaŋ kibaaroolu fintita ko i ye kokenoo muta miŋ bi taa la fo 180. I ko wo keta koken ne ti miŋ ye a loŋ Gambia la taarikoo to, a nene maŋ soto jaŋ. I ko a bota nuŋ Ecuador, ka tambi niŋ dinkiraa koteŋo la ka bo Spain, ka naa fo ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari Silla Bah Samateh, i ko kabiriŋ a mutata kumoolu be janjaŋ kaŋ ko, ɲiŋ Silla Bah Samateh de, a se ke noo miŋ ye ɲiŋ dundi naŋ, a niŋ a ye ɲoo loŋ ne, bayiri ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ a sutiyaata President Adama Barrow la baake, puru ka wo maakoyi ka a je ko i se ɲiŋ dorokoolu dundi naŋ noo ɲaamiŋ. Bari biriŋ a be diyaamu kaŋ Standard Newspaper ye, a ye wo kuwo ɲiŋ bayi le. A ko wo maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko a sotota, miŋ ye dorokoo dundi naŋ jaŋ. A ko a maŋ a loŋ, anduŋ a niŋ a maŋ kuu talaa. A ko ate duŋ fanaŋ maŋ moo loŋ miŋ ka dorokoo julayaa. A ko ɲiŋ banta keeta moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ. A ko ɲiŋ kumoolu miŋ be fo kaŋ, political kumoolu loŋ, wo le mu i be a fo kaŋ ne doroŋ politikoo la karoo la, aniŋ fanaŋ ka ate too nondi. Bari a ko ate maŋ ke drug dealer ti, a niŋ moo fanaŋ maŋ sutiyaa ɲoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le ka ɲiŋ dorokoolu waafi, ka a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la duŋ faŋo a ye ɲiŋ yitandi duŋ ko, moolu miŋ ka a yitandi ko ate sutiyaata President Adama Barrow la, a se ɲiŋ drogue tiyo maakoyi noo le ka a dundi naŋ jaŋ, a ko wo maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko a sotota, ka ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la duŋ faŋo a ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, ɲinnu mu kumalu le ti minnu ye a loŋ ko de, a ko ate te duŋ noo la wo kono. Bayiri ate maŋ kodi je miŋ ye a loŋ ko a se a bula noo ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu. A ko ate meeta tubaabu duu, bari moo nene maŋ a moyi ko a ka dorokoolu le waafi, ka ate ɲiŋ Silla Bah ye a yitandi ɲaamiŋ. Silla Bah duŋ fanaŋ i ko a naata diyaamu President Barrow la kuwo la tuma la miŋ na, doolu ko President Adama Barrow, a fanaŋ ye kuu loŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo to le. Bari ko ate ɲiŋ Silla Ba Samate, a ye a yitandi ko President Adama Barrow ate ye miŋ loŋ, a ko wo te a daa duŋ na dorokoo julayaa to walla ka dorokoo dundi naŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ, ko ate ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Bari kumoo be daamiŋ, wo lem ɲiŋ ti duŋ ko, ate ɲiŋ Silla Ba Samate, i maŋ a too diyaa, bari ko a ye a faŋo seneyandi, a ko de, ate maŋ moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ dorokoolu julayaa, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo bala ɲaamiŋ. Gambia Ports Authority, wolu duŋ fanaŋ diyaamuta ka a yitandi duŋ ko de, i la managing director miŋ be ports jee, Ousman Jobarteh, a ko a kummaayaata baake puru saayiŋ moolu ye i ɲaa yele baake ports la wo dinkiraa to, bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta itolu duŋ fanaŋ kuni la le de. Bayiri dorokoolu minnu ye a loŋ ko i ka muta ate ɲiŋ ports, a ko wo maŋ ke ports dammaa la dookuwo ti, bari moolu bee ɲanta kafu la ɲoo kaŋ ne puru ka a je ko ɲiŋ kuwolu ɲiŋ duŋ faŋo se baŋ noo ɲaamiŋ. Ate ɲiŋ MD Jobarteh, ɲiŋ kuwolu a bee naata tuma la miŋ na i ye dorokoolu jamaalu ye i muta nuŋ poroo to jee. I ko ate duŋ fanaŋ finta puru ka wo kuwo ɲiŋ ne muta ka a seneyandi ko moolu ɲanta kafu la ɲoo kaŋ ne ka a je i se ɲiŋ kuwo ɲiŋ kele noo ɲaamiŋ jaŋ. Biriŋ botoo to, m baadiŋolu, kibaaroolu be finti kaŋ ka a yitandi duŋ ko de, Uganda bankoo kaŋ saayiŋ teŋ i ko jee be duuriŋ baake. Tuma la miŋ na duŋ faŋo karte fayoo be keriŋ jee, bari ko miŋ be karte fayoo ɲiŋ ɲaato, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Museveni, i ko ate a ye siyo miŋ ke siiraŋo ɲiŋ kaŋ, a ye sanji 30 aniŋ feŋ, i ko a ye wo le ke ate wo mansa siiraŋo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jee. Bari saayiŋ teŋ duŋ faŋo, i ko a be balandiŋ ne, a lafita puru ka mansayaa kotenke ate wo bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Oppositionolu minnu bi taa la fo parti 10, wolu duŋ fanaŋ bee be balandiŋ ko ate ɲanta jii la. Ate ɲiŋ Bobi Wine miŋ ye a loŋ ko a faramansata baake oppositionolu kono, somondaa la a ye kumandiri ke moolu bee la minnu be Uganda jee puru i ye finti ka a je ko i se karte fayi noo, i ye dictator bayi i la wo bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jee. Wo ye a tinna duŋ faŋo i ko ate wo dictator miŋ be siiriŋ jee, journalistolu minnu ye a loŋ ko i ka Bobi Wine na kibaaroolu bondi, i ko a ye wolu duŋ fanaŋ muta, a ye a buloo laa jamaalu le. Kede, a ko nobody that was brought to NIA, a ko moo te jee miŋ ye a loŋ ko i ye i maarii naati naŋ wo NIA kulloo kantoo bundaa duŋ fanaŋ to de, miŋ ye a loŋ ko i ye i naati jee duŋ fanaŋ, i maŋ tajiriyaa ke, tilimbaliyaa duŋ fanaŋ. Bari a ye kumoolu minnu faŋo fo, m baadiŋolu, i siyaata le baake duŋ fanaŋ, bari waatoo ɲiŋ na sutiyaa kamma la, baawo tooɲaa komisinoo maŋ ke kuu kuta ti bankoo kaŋ jaŋ. I ka a fasari le radiyolu to taariŋ aniŋ kayitoolu bara fanaŋ. Bituŋ ɲinnu lem kumoolu doolu fanaŋ ti minnu ye a loŋ ko i safeeta. A naata faŋ ka a yitandi, a ko biriŋ a be jee duŋ fanaŋ de, a ko a ye moo doolu suutee tuma la miŋ na ate be wo panel ɲiŋ kono, wo lem kisikisiri kuwo kono, a ye moo doolu suutee, i ka a fo meŋ ko Serigne Wada, Baboucarr Jallow, aniŋ Salifou Anjang, Babou Njie, Bubaji, aniŋ Idrissa Jobe, Samba Gajaga, aniŋ Alhaji Mor, Musa Kinte, aniŋ i ka a fo meŋ ko Boto Keita, Lamin Dabo, aniŋ moo koteŋ doolu. Bari a ye minnu fo i siyaata le, ɲinnu lem kumoolu doolu ti minnu fanaŋ fota a la kumoo kono. Wo leŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, biriŋ bota wo to ko ŋa a yitandi ali la ɲaamiŋ doroŋ, niŋ moo ye kajaa soto miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Mah Nera, ate moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be dipiteyaa la sandoo. Kunuŋ n taata nuŋ jee, daamiŋ ye a loŋ ko a ye jooraŋolu jamaalu, a ye wolu le saŋ puru ka i samba karambuŋo to, lopitaanoo to, katadamfu fiiloolu to, aniŋ dinkiraa koteŋolu. Ate ɲiŋ Mohamed Mah Nera, kabiriŋ futata jee, a la moolu fintita ka i la kanoo niŋ i la lafoo yitandi, tuma la miŋ na a ye deemaari jamaalu, i ko a ye wolu le ɲika ka i samba ate wo tundoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jee. Niŋ a ye kajaa soto, kabiriŋ a ye dinaaroo duŋ faŋo bee ke, ŋa ɲiŋ lamoyi. Isa, ni mbaara baake, ŋa i joo. Ok. So, bii ŋa a je i ye jooraŋ jamaalu le samba, minnu ye a loŋ ko karaŋo la karoo la, jaata kendeyaa la karoo la, balaboo ɲootoo la karoo la, aniŋ kuwo doolu. Muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ bee saŋ ka a dii i la moolu la? Isa, baraka baake. I ye a loŋ, meŋ ye a tinna, because foloo foloo niŋ i ka palaasoo ɲini, i ka a fo moolu ye ko m be loo la ali la kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko ali mankita a la, aniŋ ali ɲanta ka a soto le, meŋ mu ali la right. So, kuwo meŋ be wo ɲaama, Yusufa, niŋ i keta fo tara i laata i la, i ye beroo taa, i ye a dii i la, i ye i samba palaasoo la. So, ite fanaŋ, i ye laahidi meŋ na, fo i ye laahidoo ɲiŋ timmandi. So, a be wolu kono, fo i ye i sembentuyaa, parce que ite kodoo taa noo la ka a dii ɲiŋ moo bee la. But i si feŋ taa meŋ ye a loŋ ko a si moo bee nafaa noo at the same time. So, a si diŋolu nafaa noo at the same time. So, wo le ye a tinna ɲiŋ bagaasoolu, a ye nte niyo suula pour ka ɲinindiroo ke n na moolu ye, meŋ be komi ɲiŋ printasoolu, meŋ be komi bagaasoolu mennu ye a loŋ ko i ka taa lepitaanoolu to, aniŋ bagaasoolu mennu ka taa base lepitaanoo to. Ok. So, bayiri ŋa a je i ye feŋ jamaa, kuu jamaalu i ye wolu le dundi nuŋ ɲiŋ bundaa ɲiŋ to. But ŋa a kalamuta nuŋ koomanto, i nene diyaamuta lopitaanoo la karoo la, ali la Diyaabugu lopitaanoo, a ka munta kuwo ye i suula baake. Biriŋ i futata jee, i ye jee la kuwo korosi ɲaadii, janniŋ i ka jooraŋo ɲiŋ dii? Alhamdulillah, niŋ Diyaabugu lopitaanoo to, n taata jee, foloo foloo, niŋ noosoolu meŋ be jee, niŋ wolu kacaata. Kabiriŋ i kacaata ka i ɲininkaa, muŋ ne mu lopitaanoo ɲiŋ na koleyaa kuwolu ti. I naata listoo dii n na meŋ ye a loŋ ko about 26 item, wolu be wo listoo ɲiŋ kono. Ka a je ko wolu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i manketa lopitaanoo ɲiŋ na karoo la, anduŋ i la dookuwo fanaŋ kono, a ka koleyaa kuwo dii i la. So, kabiriŋ n bota wo la, n naata Kombo, ŋa bagaasoo doolu try puru ka a dii i la, meŋ mu pusipusoolu ti, niŋ moolu saasaata, niŋ i naata jee, niŋ i buka taama noo, i si pusipusoo ɲiŋ use. So, ŋa wo dii i la, n naata ka laaraŋolu dii i la wo siloo la, komi i ka a fo meŋ ye examination bed. So, ŋa fula dii i la. Kabiriŋ wo tambita fanaŋ, n naata hani saayiŋ ŋa a bula listoo ɲiŋ nooma, ka a je ko weigh scale fanaŋ maŋ tara lopitaanoo ɲiŋ to. So, n naata feeroo ke fo weigh scale fanaŋ sotota aniŋ drip stands. So, wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko they are part of this 26 item meŋ ye a loŋ ko lopitaanoo needta a la, suulata a la. Aniŋ fanaŋ be kuu doolu to meŋ ye a loŋ ko delivery bed fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko lopitaanoo suulata a la. But wo maŋ soto foloo, but a be n na feeroolu kono, ka a je ko problemoo meŋ be lopitaanoo ɲiŋ to, a ye address. A maŋ daŋ wo dammaŋ na, n taata ministry le, kabiriŋ n taata ministry ŋa reportoo ɲiŋ taa ŋa a dii i la permanent secretary la, ka a je ko ntelu be suulariŋ meŋ na saayiŋ Diyaabugu a ye faliŋ, a ye bo minor health center, a ye ke major health center ti in Sandu. Then i niŋ i ye laahidoo dii le nuŋ ko i be kuwo ɲiŋ juubee la le, ka a je ko fo a si ke noo. Miiroolu te kiliŋ na. Doolu si a je ko Marina ka ɲiŋ meŋ bee ke teŋ, a ka a ke politikoo le kamma, bayiri 2021 karte fawo le ka naa. So, Marina, ite ye ɲiŋ ke muŋ ne kamma? Yeah, you know, Ibrahima, niŋ meŋ ye a loŋ politics and economic, i te a bondi noo la ɲoo kono. And economic and development fanaŋ, i te i fata noo la ɲoo la. I ye a je. But kuu wo kuu niŋ i be a ke la, a depend ite maarii i be a ke kaŋ in which way. But politicianoo, feŋ wo feŋ niŋ i ye a ke, moolu ka a niŋ politikoo le sutiyandi ɲoo la. But ite fanaŋ be a ke kaŋ ɲaamiŋ, because niŋ i ye presentationoo ɲiŋ je, Sandu bee le be jee, anduŋ Sandu bee maŋ tara party kiliŋ. So, nte fanaŋ niŋ i ye a je, n maŋ a mention anywhere ka a fo ko this is a political meeting. A maŋ ke political meeting ti, feŋ ye a loŋ ko is development. Niŋ politikoo fanaŋ siita, wo waatoo fanaŋ be jee le. But definitely, politikoo fanaŋ niŋ a siita le, i be meŋ ke kaŋ i la moolu ye, i be wo le juubee kaŋ. Niŋ i tara i maŋ tara feŋ ke kaŋ fanaŋ, niŋ politikoo fanaŋ siita, then i te diyaamoo ke noo la. I te diyaamoo ke noo feŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a kara, i ye a loŋ, wala feŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a baara, then i si wo sayinkaŋ moolu ye. Ok. So, ɲiŋ waatoo coocoo warata baake dipiteelu kaŋ. I ko dipiteelu, niŋ i la patiyo ye i tambindi, i ka i la patiyo jamfaa le, i ye sawuŋ ka taa NPP patiyo to. Anduŋ kibaaroolu be findi kaŋ ko NPP suulata Mahareda la baake. Mahareda, i ye a miira i te i la patiyo bula la NPP ye baŋ? Anyway, I think, niŋ ŋa wo jaabi koteŋ ka munta ko I'm repeating myself, komi ŋa interview meŋ ke nuŋ somandaa. But moo wo moo i ɲanta i ye i la taarambuloo, i ye a bee karaŋ, i ye a fahaamu. Moo te join la political party because my uncle is there, wala i ye join because my father is there, wala n baamaa le be political party ɲiŋ kono. But i ka join political party la ka a fo ko i la taaraŋ siloo mu meŋ, i la taaraŋ buloo ɲiŋ, wo le diyaata nte ye, wo le keta sababoo ti, nte naata n jointa ɲiŋ political party to. So, niŋ i jointa jee fanaŋ, ite faŋo le ye a loŋ as a leader, i ɲanta muŋ ne ke la. Fo ite ɲanta ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ka kaŋ fula fo baŋ, fo kaŋ kiliŋ. I ye a loŋ hadamadiŋo, meŋ mu ɲaatonkayaa ti, i haatu ko fo i ye loo i la kumakaŋolu kaŋ. Anduŋ wo mu muŋ ti, i niŋ moo ye laahidoolu taa, i ye a laahidi ko n be join la i la party la. I jointa jee, i ye beroo taa, i ye a dii i la. After i ye beroo ɲiŋ dii i la, then a tuta ite maarii bulu, i ɲanta wo laahidoo ɲiŋ timmandi la ɲaameŋ. I ɲanta a timmandi la ɲaameŋ, because niŋ i ye a juubee n na baluwo faŋo bee kono, niŋ n be kuu wo kuu ke la, ŋa a dendi n na diinoo la. Feŋ wo feŋ niŋ i be a ke kaŋ, a keta politique wala politique tanoo ti baŋ, niŋ i ye diinoo bondi jee doroŋ, ite maarii be fili la le, i be kasaara la le. Because kiilaa aniŋ kaafiroolu ye laahidoo ke le, bari a maŋ laahidoo ɲiŋ wulindi. Te ite fanaŋ niŋ i ye laahidoo ke ko n be join la ɲiŋ political party because of the principle, ali ye berekesoo dii n na, I'm going to stay in your party, then i ye beroo dii i la, i ye palaasoo soto doroŋ, Ite ko i ka sawuni ka taa dulaa doo to. So ite faŋo ye i faŋ korosi, i ye a juubee muŋ, what type of leader is you? So it means you are not moving. Moving where? N ka meŋ fo i ye doroŋ, it's very simple. Ite faŋo ye a juubee doroŋ. I ye meŋ ke, a ɲanta ke la wala a maŋ ɲaŋ na ke la, janniŋ moolu be a fo la, i faŋo ye i faŋ konti bo foloo. Okay. So, wo le mu Honorable Mah Nerra ti. I ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Kisma King Promotion, wo le be a yitandi la jamaa moolu duŋ faŋo bee la ko ST Brikama Boyo, i ko aniŋ wo le duŋ fanaŋ bi naa janjuŋ na, i be tuluŋo miŋ ke la jee, wo le mu Sigareto fans versus Kokoliko fan, aniŋ versus Jato fan. Ɲinnu bee mu kuu le minnu ye a loŋ ST le ye denkiloo laa, bari ST la moolu i be talaariŋ bundaa saba le to, minnu ye a loŋ ko wo luŋo i bee be beŋ na, arijuma luŋo. Ko guest artist, wo le mu Fula Gangsta, Warrior Jambur Boyo, aniŋ City Star, Rudy G, Blessing Boy, Junior Tata, Volta, Lily Boy, Billy Boy, Sunny Boy, B2 Boy, Junior Fula Star, rally, i be congress baa ke la miŋ ye a loŋ ko fondinkeelu wolu le la congress mu, i ko i be a ke la Farafeɲe. Daa miŋ ye a loŋ ko fondinkeelu be bo la naŋ bankoo fannaa jamaalu to, i ko i be beŋ na Farafeɲe. Sooma le mu duŋ faŋo, taalaalu ɲanta taa la, delegatesolu. Bari UDP i la alifaalu, minnu ye a loŋ ko wolu le be UDP Youth Wing, wolu duŋ fanaŋ bii talaŋ 5 ka taa talaŋ 6 i be programoo soto la jaŋ DHK Radio, miŋ ye a loŋ ko i be kuu jamaalu saata la, miŋ be dendiŋ i la congressoo la miŋ ɲanta ke la Farafeɲe. Wo kamma la i ko i be a yitandi la UDP kanunteelu bee la, aniŋ taalaalu puru i si programoo ɲiŋ nooma, talaŋ 5 ka taa talaŋ 6 kaŋ. N baadiŋolu, programoo miŋ bi naa la saayiŋ, Eye on the Gambia, ŋa ali tentu ka ali jayi Ala la lamoyi koo ɲiimaa la. Ali si programoo ɲiŋ tu a noo to, ali niŋ ali baadiŋ Malo Yusufa Dabo.